Le petit pianiste par Bridge Kothari. The Little Pianist by Bridge Kothari. Il était une fois un petit garçon nommé Azul. There was once a little boy named Azul. Il aimait jouer du piano et rêvait de devenir un jour un pianiste. He loved to play the piano and dreamed of becoming a pianist someday. Chaque dimanche, Azul allait à son cours de piano et pratiquait chaque soir à la maison juste avant d'aller se coucher. Every Sunday, Azul went to his piano class and practiced every night at home, just before going to bed. Azul se débrouillait bien, tant il était sincère. Azul became good at it because he was so sincere. Il pouvait oublier de se laver les dents, mais il n'aurait jamais oublié de pratiquer son piano. He would forget to brush his teeth, but would never forget to practice playing the piano. Un jour, Vicky, son professeur de piano, lui dit. One day, Vicky, his piano teacher, told him. Azul, demain, tu vas jouer devant un grand auditoire. C'est que tu deviens un vrai pianiste. Tes doigts courent tel l'écureuil sur le clavier du piano. Mais il te manque quelque chose. Azul, you will perform tomorrow in front of a large audience. You are getting to be quite the pianist. Your fingers move like a squirrel on the piano keys. But there is something missing. Quoi donc? What is it? Il fallait qu'Azul le sache. Azul just had to know. Il voulait vraiment, vraiment être non pas juste un bon pianiste, mais un grand pianiste. He really, really wanted to be not just a good pianist, but a great pianist. Vicky sourit. Elle murmura dans l'oreille de Azul un secret de professeur de piano. Vicky smiled. She whispered into Azul's ear, a piano teacher's secret. Joue avec ton cœur, pas avec tes doigts. Play with your heart, not with your fingers. Comme toujours, Vicky sortit sa boîte de stickers. As always, Vicky pulled out her box of stickers. Azul tendit sa main et Vicky colla dessus un magnifique sticker d'un papillon. Azul held out his hand and Vicky stuck on it a gorgeous sticker of a butterfly. Voilà, pense à ce papillon quand tu voudras jouer avec ton cœur, dit-elle. There,
think of this butterfly when you want to play with your heart, she said. Ce jour-là, alors que tous les enfants jouaient au parc, Azul n'arrêtait pas de contempler son papillon. That day, when all the children played in the park, Azul just stared at his butterfly. Il se demandait, je peux jouer avec mes doigts parce que je peux les bouger. He wondered, I can play with my fingers because I can move them. Je peux toucher le clavier du piano. I can touch the piano keys. Comment puis-je jouer avec mon cœur? How can I play with my heart? Je ne peux même pas le voir. I can't even see my heart. Pour la première fois depuis longtemps, Azul alla se coucher sans avoir joué du piano. For the first time in a long time, Azul went to bed without playing the piano. La veille de son concert, il ne pratiqua pas parce qu'il ne savait pas comment jouer avec son cœur. The night before his performance, he did not practice because he did not know how to play with his heart. Quand Azul se réveilla, il chercha le sticker du papillon. When Azul woke up, he looked for the butterfly sticker. Oh non! Le sticker était parti. Oh no, the sticker was gone too. Maintenant, Azul était nerveux, vraiment nerveux. Now Azul was nervous, really nervous. Il essaya de jouer du piano, mais ses doigts restaient figés. He tried playing the piano, but his fingers would just not move. Cependant, la pendule continuait de marquer les heures. However, that did not stop the clock from ticking. Bientôt, ce fut l'heure du concert. Soon, it was performance time. Le piano était au milieu d'une scène ronde, entourée de rangées de gens. The piano was in the middle of a round stage, surrounded by rows of people. Azul entra sur la scène, s'assit sur le banc du piano et ferma ses yeux un instant. Azul walked onto the stage, sat on the piano bench, and closed his eyes for a second. Se rappelant les paroles de Vicky,
il pensa au papillon. Remembering Vicky's words, he thought of the butterfly. Dans le silence de l'auditorium, Azul entendit un bruissement d'ailes. In the quiet of the auditorium, Azul heard the flutter of wings. Un papillon se posa sur son épaule et commença à fredonner une mélodie. A butterfly sat on his shoulder and started to hum a tune. Ses doigts commencèrent à se mouvoir tout seuls. His fingers began to move by themselves. Son cœur commença à jouer la chanson du papillon. His heart began to play the butterfly's song. Salut! N'oublie pas de noter que tu aimes cette vidéo. Surtout, écris ton commentaire ci-dessous.